with Misiano. Yes, so my ogbongelicious people, e shock. Instagram, Facebook, everywhere don catch fire. Una hear am from our Queen May mouth say she dey London. Hey, hey, abeg. All our London online in-law, make una go give her love. Go and show her love. Love is a beautiful thing. Do not get it twisted. Information reaching us be say na AY Live dem go do for London. She even name the names of the state wey she go visit for London. Chai! Una see life? Abeg, before I go forward, AY, na God go bless you for putting smile on our Queen May face. And now, see Judy Austin, na cry you come dey cry. Una see matter, una see life. You think say she go just dey fold hand? Make I tell you, Judy Austin, after you born four for Yul Edochie, na so e go still leave you. E go still go meet another woman wey don still first born three, since na two you born before e come meet you. Una see life? My people, some men dey wey be say e good for women body o. Since when our Queen May leave Yul Edochie, my people, her life change, her life transform. How God no go bless am na? Eh na? Woman wey born four children for you, you just leave am like that because of one ikebe. Yul Facebook page today, people dey celebrate im wife. Im go put for im Facebook page say, "Who go fit resist big ikebe?" E carry one big ikebe put for im Facebook page say, "Who go fit resist this kind yansh?" My people, that man no just get focus for life. After e go say na God call am, im get calling of God. Abeg, my people, before we dive into this matter, hello, my wonderful viewers, amazing viewers. If today na the first time una dey come across our video, abeg, make una do us well by sharing this video, liking this page, and following this page for more ogbongelicious matter. Abeg, no forget to give our May congratulatory message for the comment section below because she deserve am. And now she deserve to be happy. Ah ah, since when e leave this man, good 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 things don still dey happen for this woman life. And na una no even still see Korra Obidi since when e leave Justin Dean. Good good things dey happen, my people. E get some men wey be say you go dey with. E get some men wey you go dey with. Things no go balance. Abeg, make I leave una. See you guys on our next one. Bye, guys. Please do us well by sharing this video. Let it go wide.